igitondo kizaza. Amina mumure Mumure mukomere mushikame, igitondo kizaza. Amina niwe niwe Iwe niwe iwe niwe niwe iwe ushobora byose. Ai niwe niwe Iwe niwe Joel we iwe ushobora byose. Ai we niwe Iwe iwe niwe niwe iwe ushobora byose. Amina mumure Mumure mukomere mushikame, igitondo igitondo kizaza. bagazi we mumure Mumure mukomere mushikame, Ah! igitondo kizaza. Ai we niwe Iwe iwe niwe iwe ushobora byose. Amina niwe Iwe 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 ushobora byose. Ah! niwe
Mana igira neza. Mana igira neza. Kristo wera. Yesu Kristo we. Imbaraga zawe. Arakasipa. Imbaraga ni zawe mwa. Mana nyir'ijuru we. Turaguhamagaye mwa. Mu izina ryawe Yesu. Turahamagaye imbaraga zawe. Mu izina ryawe Yesu. Turahamagaye imbaraga zawe. Mu izina ryawe Yesu. Uzubane natwe ma. Imbaraga zawe. Uzubane natwe. Ubwiza bwawe. Turaguhamagaye mwami Yesu. Mu izina ryawe Yesu. Kristo wera. Natwe ma. Imitima yacu iragukene. Imitima yacu irakunyotoma. Imbaraga zawe zigana. Ubwiza bwawe bwerekana. Wigaragaze ma. Wigaragaze ma. Ubane natwe. Ugendane natwe. Imbaraga z'umwuka wera. Ubwiza bwawe bwawe muri iki kibanza mu izina ryawe Yesu. turaguhamagaye mwami Yesu. Kristo wera. Tujagiye hano kugira ngo Turagushimiye. tugukeneye mwami Turagushimye Yesu. mwami. Mu izina ryawe Yesu Kristo. Mana nzima. Imbaraga Mana igira zawe, ubwiza neza. bwawe. Yewe Yesu Kristo. Hallelujah, Wazanye ikibazo wese ma. Hallelujah, Yesu. Mira otila tendre de var de cas. Moi il regarde fort. Mu izina rya Yesu. Bwana sifiwe. Twiyegereje umushitsi w'umuvugabutumwa kandi teme ntayihindura. Hari igihe uzo gusanga abantu kuntu bakonje ngo nahinduye teme yazanye agiye kwitubwira. None tugiye kweyegereza Kamariza Mireille umuhagarikize, siko tugiye kumwiyegereza, tugiye kwiyegereza uno muhagarikize kandi tugiye kumwishimira, siko bimeze. Tugiye kwishimira umuhagarikize mu kumwiyegereza kuko ikintu afite nimba hari igitima cyagikubita cike mu nda namara ayobora amateraniro. Turanga tumuzunguruke sha kandi turagusohoye mu izina rya Yesu. Tuzobone service de TV niko mbonye uko nuko. Arasika. Amen. Mwike hasi. Mani bahumugisha. Murakoze cyane abavuye kuramya no guhimbaza ndetse no kubyina.
kuko wumvise, turagushimiye kuko wigaruriye imitima yose, ubwiza n'icubahiro bigakomeza kuba ibyawe, mu izina rya Yesu umwami wacu dukunda, amen. Bwana asifiwe. Mumeze neza, hasigaye iminota nk'itanu gusa, muyirinde, 5 gusa, nuko muyirinde turangiza iki giseke. Duherekeze umuvugabutumwa agiye aha mu Ngagara, ariko dushiye muno kanya gato bayafite. Nitumara umuntu ufite icyifuzo, nanje ari cyo mfite, musengere. Bwana asifiwe. Je mfite icyifuzo kandi mpaye nsengera cyane. Nawe nimba hari icyo ufite, tugishira hanga kanya gato. Turabizi Pastor Imana igweza umugisha, Imana igweza umugisha. Ijambo ry'Imana ntiza rizira ubusa. Nico nje natahuye, ari umuntu umwe kurya wabivuze nyine, hari umwe, apana 2, apana 10, apana 20, uko hari umuntu umwe uritahanye. Bwana sifiwe. Tuzamura amaboko. Haleluya, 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 amina. Ndanezerewe kabisa. Iriyinga ndarifashe, iriyinga rinsize mu kirere cyiza. Aka kazi rimwe kabaye gasha, nari maze iminsi nandi ndaterana akazi rimwe, ariko Imana ishimwe. Dushiremo ni sadaka gato, ugiye gucuranga papa, usubiremo, twegerane dusengera amayitaje. Nanje shiri cyifuzo canje hariya, tugisengere, kindabwira Imana, Imana igisubize. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya, amina. Turanga papa, turanga tubwire Imana.